Ok, este es para todos aquellos que quieran, ¿cómo se dice? Quieran samplear cualquier sonido, ya sea de un acordeón o de lo que sea. Les voy a decir más o menos cómo se hace eso. Y digamos que, bueno, les voy a poner un ejemplo aquí rapidito. Digamos que yo quiero samplear, este es un acordeón que tengo aquí, se los voy a poner para que lo oigan. Bueno, digamos que quiero samplear esa primera sección. Lo que hago es voy a copiar este. Una vez que lo copio, lo exporto, lo voy a exportar como audio mix y voy a exportarlo como WAV, ¿ok? Una vez que lo exporto, me va a aparecer acá. Entonces, una vez que me aparece aquí con el programa Recycle, que es este de aquí, vamos a abrir nuestro Recycle y abro el sonido del acordeón que exporté de Cubase. Entonces lo escuchamos. Okay. Ahí tenemos el sonido. Entonces lo que vamos a hacer aquí es hacerlo save as. Lo vamos a poner como rex, como este file para que no lo pueda abrir en el Reason. Una vez que lo exportamos ya como rex, ya lo tenemos aquí acordeón. Entonces ahora sí nos vamos a nuestro programa de Reason y abrimos un sampler. Entonces agarramos nuestro acordeón que está aquí. Una vez que lo agarramos, ya nos aparece aquí el sonido. Y ahora les voy a enseñar cómo lo pueden manipular eso para ampliarlo pues con su teclado. Déjenme ponérselos aquí y para que vean cómo se graba eso. Ok, voy a poner el micrófono abajo y voy a tocarlo con el teclado, voy a tocar ese sample. Ok. Ahí está la primera. Como ven ahí ya separé los tonos. En otro tutorial les voy a explicar con detalle porque es un poquito complicado. Ahorita nomás quería ver que oyeran pues qué es lo que se puede hacer. Y ahora les voy a poner, con esto pueden tocar ustedes sobre otra pista. Más o menos pues eso es lo que se hace cuando se samplea. Otra cosa que pueden hacer una vez que samplean es como se dice, pues graban un acordeón, grabar los tonos, digamos do, re, mi, fa, sol, así, pues los tonos del acordeón, y los pueden samplear para poderlos manipular con el teclado, y así es como ustedes van creando sus propios refills para acordeones, para todo, para tololoches, para todo lo que quieran. Simplemente se van sampleando los sonidos originales y ya ustedes los manipulan con su teclado. Ok, pero en otro tutorial les digo cómo hacer eso. Ok, gracias.